Assalamualaikum. Nama saya Irwan. Asal saya dari Bogor, sudah merantau di Bangka 12 tahun. Pekerjaan saya menjual burung sama jual ayam goreng di pasar. Dengar kabar dari orang harus pakai uang, inilah itulah, sedangkan saya nggak punya uang. Aja mau usaha seperti ini. Alhamdulillah anak saya yang nama Bagus sekarang udah di SPN. Jadi benar bersyukur, rezeki dari Allah. Dia tanpa pakai uang, alhamdulillah berhasil. Kegiatan Bagus itu bukan hanya nganggur kemarin lulus SMA aja, dia dari SD, SMP, SMA pun dia rajin bantu orang tuanya. Gus, pesan ayah, Bagus sekarang ibaratnya lah jadi polisi, biarpun sekarang lagi tengah pendidikan SPN, cuman itulah pesan ayah, udah jadi polisi jangan sombong, jangan merasa puas.